Vision, building better Africa. Hey, amwene. Aa, kalata imachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano kuchokera ku Nyasalandeko? Okondeka Dodolido. Achimwene, muli bwanji kumeneko? Ife kuno kwa Chafera Nthengo ayi ndithu tikadapuma achimwene. Sikudandaulabe kwenikweni. Basi ino basi aa nanga tilinso bwanji? Zoyenera kuchitika zikuchitika basi. Masiku kumapita. Lero mwapaderadera tikuyamika kumwamba chifukwa chotipatsa danga loti tikhozanso kukhala ndi moyo ndi kukulembani kalata inuyo achimwene athu okondeka. Mundilolenso koma ndiyamikire kwambiri kampani ya zamtengatenga ya Khweze Courier. Ndimanenetsa kuti m'masiku ano zinthu zinadula, katundu samagulidwa ngati malaya ayi ndithu, ndi chifukwa chake akapezeka umafunika kumusamalira kwambiri. Katundu samafunika kungopatsira wina aliyense, hey, ninyamulireni, ayi ndithu, umafunika kutumiza kudzera ku Khweze Courier basi. Ndiyokhayo yodalirika komanso yachangu. Ukatumiza ku Khweze Courier umadziwa akafika mu nthawi yake komanso opanda zitopotopo. Ujeni, kodi umamukumbukira mkulu ujayu, Levi? Anabwera kwathu ku Levi, koma mmene akuonekera ungamudziwenso kuti ndi Levi yemwe uja? Kungoti mayina a m'buku loyerawa pena pake kaya zinakhala bwanji kaya. Alipo makosana, zimene amapanga ndi mayina awo sizimagwirizana achimwene. Nanga mayinatu ngati Levi wa ndi mayina a m'buku ndithu amene amayenera kukhala anthu otsogolera mapemphero. Koma kumuona Levi wathuyu ee, zipsera zipsera za zikwanje kumaso konseku, akuti ndi mtsogoleri inde, koma amatsogolera gulu la zaumbanda la Inkatha. Ndiye tili nayenso Yohane kuno kwa Chafera Nthengo. Aaa! Akungokhalira kudikula m'malo momwera mowa m'dzigobamu. Timoteyo nde anangosowa ataba mazira a nkhanga a eni, moti eni nkhangazo akumusakasaka. Sitikudziwa kuti kaya zimuthera bwanji kaya. Ndikudziwa mwina mwake mukukhala odabwitsika kuti kodi Obwande, nkhani ya Leviyi nde ikuchokera pati? Eish! Ndangokumbukira chifukwa wabwera kumudzi kwathu kuno achimwene. Wabwera ndi anthu ena ake akudzagula mbewu kuno kwa Chafera Nthengo. Pajatu za mbewuzi ulendo unowu ndiye kuli chipwirikiti achimwene. Momwe muja ndidakambira kale muja kuti nkhani za ulimizi ulendo uno zikuoneka kuti anthu chidwi sakuyikapoyi. Sizikulongosokayi. Zinthu zimene zikumapereka mantha kuti kodi ngati dziko timafuna kuti zitani kwenikweni. Panopa zafika poti aliyense amapanga zake chonsecho ndife kadziko kamene timadalira ntchito za ulimi. Chuma chathu chimadalira ntchito za ulimi. Koma simungakhulupirire kuti tikupanga zinthu zosiyana kwabasi. Ku ulimiku zikuoneka kuti kwafulatiridwa basi. Zinthu zimene zikupereka mantha kwambiri kuti koma ngati dziko mwati zinthu zitiyendera bwino? Malonda a fodya mmene akuyendera, palibenso wina wake amene akuonetsa chidwi kuti asuzumire alimi ku Akashoni zikuwayendera bwanji kodi? Akamalira kuti abale kunotu zinthu sizikuyenda, ayi ndithu anthu ena ake akumangoyang'ana kumbali kuti ah, kodi makosana akuti bwanji amenewa iya azionera okha anawauza ndani kuti alime chingambwecho achisuta basi chimenecho nanga apanga bwanji lero lino kwathu kuno ntchito za ulimi sizikuyenda Koma ayi ndithu, anthu oyenera kuthamanga aonetsetse zinthu zikukhala bwanji sakuthamanga ayi. Chabwino, anthu oti apange mapulani oti zakanika tiyeni tione zina zikhala bwanji ayinsoyi. Ndikumakhala ndi mantha akulu kwabasi. Komwe tikulowerako achimwene sizikuoneka bwino. Inde, nkhani zake zikumakhala zomwe zija zochititsa manyazi zosankhana mitundu zija. Sungakhulupirire kuti alipo ena ake kumtundaku amene ikafika nkhani ya zaulimizi amalolera kuti zinthu zina zake zisokonekere chifukwa kwa iwo Awa ambiri amene amapanga za ulimi amachokera chigawo chijachi komanso amasapota mpingo ujawu nde aa tawasiyani akhaule kaya amenewa. Simungakhulupirire kuti alipo makosana ndithu ena ake amene asankha kuti za ulimi asaikeko chidwi chifukwa mu tinzeru tawo tochepato akumaona ngati anthu ena ake amene amathamangathamanga za ulimizi ndi amenenso amapereka ndalama zochuluka ku mpingo wina wake ndiye kuti kuthandizapo ntchito za ulimi ndi chimodzimodzi kuthandiza mpingo wina wake. Alipo ndithu makosana oganiza ngati bakha amene asankha kufulatira nkhani za ulimi kwathu kuno, kusankha kukhala chete alimi akamadandaula chifukwa choti ambiriwo amapanga za ajawa. Koma nkhawa yathu achimwene ikumakhala pomwe paja poti anthufe ngati pali zinthu zina zimene kwathu kuno zikhoza kutitulutsa mu umphawi wadzaoneni ndiye ndi ulimi omwewutu. Ngakhale tisakuyikirako chidwi ku ulimi koma mafuta a galimoto amene amativuta pakatipa yankho lake ndi ulimi omwewu. Kungoyika chidwi pa ulimi achimwene, kudziuza kuti akuluakulu zina ndi zinazi tiyamba kaye tasiya, tifuna chaka chikubwerachi Nyasalanda achite bwino ku nkhani za ulimi, titumize mbewu zambiri kunja, basitu nkhani idzakhala kuti yatha. Koma tikamayamba kaye taganiza kuti kodi makosana akulimawo ambiri amati chani, basitu 0% achimwene. Kwathu kuno zimadzaoneka ndithu kuti zinsinsi zochitira bwino m'moyomu anthufe timadzidziwa, koma zimene timapanga zimakhala zosemphana achimwene. Lero lino tili nawo achinyamata ochuluka amene ali ku Israeli kugwira maganyu kumeneko, kulima mavembe, kulima tanaposi wa kamjanga, kulima chomoliyo. Israelitu kwa anzathu kovuta madzi koma ndi amene akulemba ntchito achinyamata athu kumalima kumeneko. Akuluakulu athu kumanyadira kuti tatumiza achinyamata kumeneko akuchita za ulimi. Koma kuti aganize kuti m'malo moti bwanji tidzitumiza achinyamata akagwire ntchito, bwanji ntchito za mtunduwu tipange kwathu komwe kuno? Madzi ndi awa tili nawo okwanira. Ayi ndithu, mkonono mabwana mkonono. Nzeru zimadzabwera tikazingwa, ndalama zakunja zikasowa, mizere ya mafuta ikayambanso kuchuluka, m'malo momwetsera mafuta ndi pamene timadzayamba kuganiza bwino. Chimene Obwande akulankhula ndi choti kwathu kuno kuli achinyamata ambiri alibe zochita zogwirika bwinobwino. Achinyamata amene ali ndi mapepalatu bwinobwino, kusukulu adapitako ena, koma basi akungokhalira m'malo mokwerera anthu mabasi, kuyitanira mabasi basi chifukwa ndi ntchito imene amayiona kuti ndi yophweka kwa iwo. M'malo mmene amakhaliranso kumwa zakumwa zaukali kwabasi tsiku ndi tsiku kuti ajiye bwino. Ukangocha m'mawa nkhani zake zimakhala ambuye mtengeni kuti mwina mwake achotse manyazi ndi kuyitanira bwino za Chilobwe chipatala. Koma tikunena kuti ngati panali gawo limene dziko lathu likadakonza ntchito zambiri kunali ku ulimi. Tsoka ndilo, tili ndi anthu amene ali adyera kwambiri komanso ankhwidzi amene saganizanso za ana a anzawo, bolani iwo zawo zikuyenda, ana awo akumapita ku sukulu zabwinozabwino basi, za ana a enawo aa tilibe nazo ntchito. Kale mafuta ophikira ochuluka timapanga kwathu konkuno, kugwiritsa ntchito mtedza wakwathu konkuno, soya wakwathu konkuno. Lero zikumamvetsa chisoni kuti zomwezi zikuchitikira kunja kwa dziko lino. Ndikumabwera kuno mafuta ofinyafinya kale, ifeyo kuno kudzangoyenga basi. Ntchito zochuluka tikuzisamutsa kuchokera kwathu kuno kupita nazo kunja. Tikamalankhula nthawi zina zake zimakhala ngati madzera mfuno, koma timanena kuti mbewu ya soya yokha ikhoza kulemba achinyamata ochuluka ntchito. Izizi akuluakulu a bomawa amadziwa ndithu, koma chidwi chawo chagona pakutola basi. Zanga ndi zingati? Ndidyapo zingati? Akulima zimenezi ndi ndani? Ndi wathu si wathu? Ngati ndi wawo, a basi muyikeni pa easy. Osaona kufunikira kwa chinthu chimene wina wake akuchita. Ndife kadziko koma komvetsa chisoni kwambiri. A sorry nation. Ndatha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, Obwande. Kwa mavuto aku Nyasalande sungamvetse.